bolum akşumkar altından gana bosun tuttubu arman gün aydı karay oy uçtubu gümüş bolun akşumkar gümüş bozulu tuttubu arman gün gündü karay uçtubu altından gana bakan o turunuz azamat gana çıkkan ulunuz saparga gitti tübölük sancırgasın joktu soğoy anake sabır kılıp turunuz gümüştön gana bakan turunuz Gülüstün gana çıkkan ulunuz ayrılgı sapar uzadı kadrın aytıp joktu sok anake gayrat kılıp turunuz Jalgızdan ayrılıp engirep kana turbuz kaygırıp karanımızdan ayrılıp kayışıp kana turbuz kaygırıp Tengir baladan kaygı berbesin baresinde ne tandırıp Üşkürtük ettin mınça tez Unayı sümüttü gana canı candırır Canıdan gana canı ver Cıldızın Jalın gana bolup turçede Can düynüngde kırgızın Gönüngde gitti köp tilek Götörçün eldin turmuşun Ercigit eldin çetinde Elime kızmat kılsam dep Ebelektey çağından el jurtun gana turdun etinde Akşıdan iştep kızmattı Alaton gana turcu sezimde Kırçınday gezde cayradın Kırgızdın köpkö tanıtıp Attın kızmattı da kılçu gezinden Yirmi altı jaştın kırından Anake jığıldı jaşıl çınarın Jaşınıp ketti бүгүнгө жаркырап гана турган чырагың Армандар ашып күчөндүң ачылган көзү бүтөлдү Аймончок гана шыңгыр булагың Бал сөздү тандап ылгашкан Бардыгың келен сырдашкан Балаңда гана болсо ынагың Anarbek ake sizge min askanın bersin gayratın dep Ey bundan akılın aytıp turamın Kuvanıçtı bölüşsün göveyetteyton eli biz Kaygarmandı bölüşsün azayat teyteli biz Kaygınızdın akındar bölüşüp turgan gezi biz Kaygılı günde kantelin ay Oy arman görüşüp turgan gezi bizi Asıl ulun ay saltından artık ezar eken
ардагын даңктап кан какшап айтканыбызча бар экен. Ат энесин сыздатып агайындың ыйлатып огойчуң ажалдын жолу тар экен. Айыз кайгырттың бүтүн кыргызды, кайгырттың гана кара буураны. Телегей тегиз болбоду, тең туштарың боздоду, теңирдин иши будагы. Жакын жат деп санабас, жашына деле карабас, ажалдын гана укпас кулагы. Ак жазган каңайда жок, аргасын гана кандай кылат ой. Бирок биз менен жашайт шыңгырап, унайыз билимден ачкан булагын. Сапат туганаң окубо борбордо санжырган гана жеткен оң солго. Табылбай тоңой жаштардан тандалып кеткен Лондонго. Ордонун ишин кылмаксың, жок дегенде жараткан, дагы 10 жылдыңа берип койгондон. Ак мөңгүдө мөлтүр суу агылгандай жашадың. Алпар бактардың эртелеп сагынгандай жашадың. Чаркайланып дүйнөнү чарчарылып жарк этип чагылгандай жашадың. Жогору тамга Кытайдын жол билги гана улуу сен элең. Төң төгөрдүн төрүнүн төгүлө турчуң эген элең. Бай багыштын ичинде бармактайдан умтулган баштарына тең элең. Жети тилди тең билип жер үчүн турчуң шер элең. Жакшының алат жараткан бул жалпы эл айткан кебеде. Жазмышка кылар айда жок, жарык этип жанган жылдыздың мынтип жашырат экен жер энең. Kızarıp kana günün batkanbı, kırgıy kuş kana gökkö kaçkanbı. Ağarıp yıldız batkanbı, ak tulpar kana sızıp kaçkanbı. Günübüs bolup karangı, Gümbetin gana bulut kaptadı. El üçün ölgön ilgerten, elimdin azamat kanan uluğun altarı. Jır kaldı görбей kettin dаңай, unayız 26 gana jaştagın oy. 13 yaşından tolgonup ol ordolu ganan eldoy oylonup. El aralık çoң sıylık utkan eleң bir gezde. Kırgızdı biyik barınan tutkan eleң bir gezde. Atene tuğandarına kutman eleң bir gezde. Gör albas düşman kolundan ay, mıntep kurman bira boldun bul gezde. 10 gündük kanan uşul
досым гана бар ой арманда. Ояндым бири болсоң да орун жок экени калганга. Унайыз кыйла жерге барганда, кембирин шоку жайынан кызыл дипломун алганда. Ойлоп жүргөн чоң ишиң орундайын деп калганда. Пейили менен төгүлүп Перуга жаңы барганда. Теңирдин болуп буйругу теминип кырсык салганда. Кайрылгыс сапар сен кеттиң, арманга алкыңды гана салып арманга. Таза суу менен дүйнөнү камсыз кылам деп жүрдүң, санак жеткизишиңди сансыз кыламы деп жүрдүң. Кылымдын ойлоп тагдырың Кыргызстандан чет жүрдүң. Кайсыл бир жерде жүрсөң да калкымдын камыны жеп жүрдүң. Оң гүлүңдүн бир гүлүң ачыла элек кез эле. Ак калпак элде төрөлүп арадан гана кеттиң тез эле. Аламга кызмат кылам деп аттандың эле кеч эле. İçibizden kan ötüvay, emin işembe ya turbuz eçelen oy. Geçe bir gana görgönü bugün çok, uşunday gana belen düğüne çok. Ölbey bir türü kim kalgan ölüm degen o kimde çok. Geçele жүргөндүр, бүгүн карасаң кайра жок. Өлүм деген ушундай өкүргөн менен оңайла жок. Барыңа кайрат айтамын, ыйлаган менен пайда жок. Кара жерди тепкилеп ай, элим сыздаган менен пайда жок.